No Rauno, see olukord ei ole sulle ka võõras, et tulevad sinu juurde, kui massööri juurde inimesed ütlevad, et kukal valutab ja ilmselt on nad päevotsa vaadanud nutiseadmeid, vastanud meilidele ja oma Facebooki kontot manageerinud. On see paratamatus? Ütleme nii, et tegu ei ole niivõrd paratamatusega, kuivõrd teadmatusega, sest antud juhul inimese keha, kui nad on loodud liikuma võimalikel erinevatel viisidel, mis meile pähe tuleb, siis kui me vangistame ennast teatud olukorda fikseeritud asendisse, fikseeritud liigutustesse, siis lihtsalt võib oodata ka kulumist, ärritust ja tagajärgi. Et isenest antud teema on täiesti välditav, et inimene ei peaks kannatama ebamugavustunnet üle kogu keha puhtalt oma nutiseadme kasutamisest. No nutiseadmeid me kasutame hommikust õhtuni, mida nutikamaks läheb äri- ja töökeskkond, seda rohkem neid seadmeid ju juurde tuleb, et selles mõttes on see tundub nagu paratamatusena, aga kuidas me oma teadlikust saaksime ka keha asendite ja selle kasutusmugavuse mõttes edasi arendada? No kõigepealt kõige lihtsam oleks oma keha kuulata. Kõik tunnevad seda igapäevaselt, kuidas mingis fikseeritud tööasendis meil hakkab tekkima konkreetsed aistingud. Ja enamasti need piirkonnad on kõik sellised, mis on loodud meid kõige enam toestama. Näiteks alaselg, kael ja õlavööde. Ja nende nii siis liikumatusest kui ka üleliikuvusest inimene hakkabki tajuma neid ebamugavusi. Mida ta saab teha, ta võib muuta asendeid tihti. Hästi hea näide oleks lapsed. Kuna lapsed kipuvad nihelema võimalikult palju toolis istudes, siis mingil määral on neil alateadlik taju, et ühes asendis fikseeritud pikk olemine ei ole tema kehale hea. Ja mis seda liikumist siis esile kutsub, ongi närvisüsteemi enda aisting. Et lihtsalt ebamugav jah. Just nii, ja organism selle mõjul kannatab ka. No, mis moodi sina oma nutitelefoni kasutad selleks, et mitte õhtul olla haige kuklaga kodus? No, ütleme nii, et kõigepealt esiteks minimaliseerida kasutusaega. Et kui on vaja tööd teha, siis eelkõige ikkagi sülearvutis või lauaarvutis. Lühemad seansid tableti või telefoniga on väga okei mööda saata. Eriti selle nüansiga, et hoida neid oma nägemisvälja ulatuses. Ehk siis hoida silmade kõrgusel või siis umbes 30 graadise nurgal. Eelkõige ma soovitan kasutada ikkagi silmi, mitte kogu kehaga vajuda kaasa, vaid just ise kui on vaja hoida all, näiteks ütleme privaatsuse eesmärkidel, siis jälgida ikkagi seda ekraani just silmade liikumisega, mitte niivõrd kogu seljast ära vajuda. Et erinevad uurimused näitavad ka niipea kui inimese pea hakkab ettepoole vajuma, siis sellest tulenevalt see pearaskus selja ligamentidele mitmekordistub. Ja ütleme, keegi ei soovi, et ta pea peal istuks mingi lisaraskus kogu aeg. Et see on üks peamisi põhjuseid, miks siis inimesed kurdavad seda suurt väsimust. Ja vältida siis tõesti kõige lihtsamate kehaasendite jälgimisega. Nii kui on ebamugav, lükata ennast sirgu jälle. No, nutiseade on üks nendest mõjuteguritest, sülearvuti on ju tänapäeval teine. Kas sülearvuti peaks olema süles või peaks ta ikkagi olema laua peal? Kõik oleneb antud juhul siis tööpikkusest, kui inimene plaanib töötada pikemalt fikseeritult selles istuvas asendis, ütleme näiteks üle 2 tunni, tal ei ole pääsu. Kindlasti soovitan ma järgida sellist juhist, et lasta tooli seljatugi 45 graadi taha. Selles asendis lülisamba alumise osad iskid saavad samamoodi dekompressiooni, mis tähendab, et selg just kui isegi puhkab selles asendis. Ja arvuti võiks antud juhul olla süles siis. Kui aga on vaja töötada terve päeva vältel, ütleme 8 tundi arvutiga, iga tunni tagant natukene liigutada ennast, ringutada, kõndida mõned sammud, aga töölauadaga kindlasti jälgida, et see arvuti oleks enam vähem silmade kõrgusel. Et ei peaks ikkagi kehaga hakkama mängima selleks. No ja siis on veel kolmas selline kasutushetk, kus lõsutad diivanil või voodis ja vaatad seriaali järele või YouTube'ist kassiklippe, et
mis moodi siis kõige mugavam oleks? Ma soovitaks sellel kasutada kavalust ja sätida keskkond enda jaoks võimalikult mugavaks. Et meile kõigile meeldib õhtuti diivanis raamatut lugeda, filmi vaadata. Et selle puhul ma soovitan kasutada ikkagi patju, nendega toestada oma selge ära, et see selja kaldenurk oleks võimalikult sujuv, mitte mingeid tugevaid ära vajumisnurki. Kael samamoodi, ärge kartke panna väikest patja kukla alla, et lihtsalt lasta peal puhata. Et küllili lamamine samamoodi, väga optimaalne asend, et teinekord võibki panna kas või arvuti laua peale, keha selle suhtes sättida küllili, nautida seda filmi siis nii viisi. Et mitte fikseerud ühte asendist. Tunnetada oma keha vajadusi. Just nimelt. No ja kui nüüd ikkagi siit sealt ikka pingesse läheb ja see Facebooki kukal ikka tekib, siis mis see esimene abi oleks? Esimene abi oleks siis selline, et tuleb tabada probleemset piirkonda, ehk keha esiplaani, kuna aisting meil tekib isenesest just kukla poolel ja selja poolel, sest seal füüsiliselt neid ligamente ja pehmekudet venitatakse välja. Aga see nii-öelda kiusaja siin olukorras on ikkagi keha esiplaan, mis kipub lihtsalt kokku vajuma. Ja inimestele see jääb kahe silma vahele, sest valuaistinguid ei teki keha esiplaanil. Aga siin peabki kaval olema ja sirutama ennast eest lahti, sest see kukla venitamine, mis siia maale on inimestele õpetatud, see ainult süvendab probleemi edasi. Et pigem jälgida, et kaela esiosa oleks avatud, õlavööde avatud, selg samamoodi kõik puhkamas. Aitäh sulle. Nii et tervislike nutiseadmete kasutamiskogemusi ja venitage ja painutage ennast nii, kuidas keha nõuab. Just.